belai belai hambai ti sari ka ham jottono nong media person obo te haste nei jotto lukurok nong media bising ti nai tong jottono belai belai hambai singtini sigai bai disciplines sini service asram mare khobjak sini jagao tini kaisa joining program abun logite sini kanal pate bis to gam khulaka ini jagao sini bubagrani thanchani lamano hamjagoi brotto mane ang to bormo saga ko namte he join ten khana ngia bor almost to bubagrana hambe tongo mane sini sung regional party sini ancholic party bor hambe tongo he bo teifono sini mama sawo je na haya mama sung join khaino sung bubagrani sung khaina hinai bo phaikai tini bor bro sini bubagrani thanchan maina hamjagoi bor tini 13 family ajagao prai 63 voter phai sumbai sini thanchan maribo se bubagrani je tinangi je last fight je sini keta tipalen osobo bodo suno logiri nai hinai sung jottono palkai hon hai tabu sini sigre bari bisini ngai sung bubagrani thanchan lamuwa samung khalai jottono palkai gang bongno kulano khabai khoi malam sogo sini bubagrani thanchan mari phaibo bagai belai belai ke hambai mama mon sogo nin nonate nin team rong belai belai ke kai tini bubagrani thanchano hamlagoi tungtini tibramo tani manam Boba hai nahar mungrok one second nar kini phaimana naharman to iko geta tibrale no nahar mung tini nar bo party yakari phaimani sungkai IPF tini IPF tiwa kono obhai samungrok norok je 4.5 bosor choli tong kono kaham rok nong yang ni development rok bor busuk jati ko sobika kaham ni phaim development to khaimalia no tungnu kon abrong no wan thuyak no chung bubagrani thanchao phaiga horok busuk no tei phaigane chung tera family phaiga daran nungkhai anbung bai sandi debno